Үтөкүнен сага сире. Бүгүн тетимче агар эр кохун түхмөх үлетин сагалыр. Бүгүн бириги үлелиектере бигирүс жордар быт Ольга Степанова, Михаил Айристеп, студияга ытаачы келим эрел эрелик. Жара бүгүн 6-ны бехис күнө. Недели бастыгы күнө. Учуталлар учутал күнө. Күндү учуталлар бытын ититик истинник агар делибет. Жаванна бүгүн бу студияга тиген келде окурдук Петр Романов атынан Жогускайдагы Кудуустюнай училище бу агайы конуктагыта 15 сылын толла. Я укодок бүгүн биз студия бытыгар жыпыт Петр Романов атынан Жогускайдагы художественное училище директора Россия аяр художниктарын оны дизайнердин союун чедиене Сага Республикатынын искусствотун үтөлөк диетеле Россия профессиональный орто берек тен сетимин бочоттах үлөхөтө Сага Республикатынын дизайнердарын союун берседетеле Кирилл Петрович Гаврилев бүгүн бияга жеттир. Үтөкүнүнөн. Бастан туран юбилейгитнен ити истин агарда болуктун. Жа, Антон, училище история тыттан бүгүн сагалдык пыт. Тан элбега стабил болу дегандыгын, онны күндү истәчилер, күндү көрәчилер бүгәп ерге кыттыгын. Төлөпөндөр битен санатан этебит 32-00-616, 32-11-616. Ватсапы деме үлелир, ватсапы нөмере ағыс 9-614 төсі сүрбе. Ағыс... Агон агыс, уон агыс нюмерге ыйтыгылар гыды, нагадалар гыдын ыйта олдыру кудын сэп. Тарак, Кирилл Петрович, салдыр гайын. Бастадан туран, учитал күне боларын бұхыгытынан, сақа хелен учиталларын бартын, агадалияқпын бағарауын, ветераннар учиталлары, орыт койыт үллэвіт, осколаларға итаячы бұхыгытын үллэвіт, жонлары бартын, агадалиевін. Онна, күрдік тағаны бұйыл үйрақпыт кіхата, Кудосна училище терлибите хэтту он бесылын туалла. Ол курдук саратан ахуэгэ улана серий кемигер. Дэнче тогу сутюрден бесыллаака өсё серий бүтэлігіне. 2 апреля СНК Совет Народных комиссаров Сахахерин кене улана Ильявин окуроп салалтатанан туак таккар. Урах. Урах таккар. Кудосна училищене ахарга ден. Оно де интересене терлите. Кыйы еще бола лигине болана кудосна училище ахаллара дебут тоғо бандык бол бутай диен не болана ага көлөнө кудохониктер болана бияка Потапов диен член корреспондент академия кудос искусствовед бара бихи выпускник бит эме билдилля Россия искусствовед кине этерете Сталин телеграмма үппит диен. Онна оттон союз художников тоғар Тельте тигер болана осенен бу Россияттан Советский Союздан келеге жаннар болана үйрөп биттер херинине дигенен ахыллыктага бит. Оны сери мейдан гаспит жүрдүн бисуллакка. Оны төрүтүнөн болбут онна үртан көрөн үртан көрөн бараннар болана бу херинине болана бияка нахал бак артеллар онна доктор кооперативтер иннер ус оңоктордан жараттанар болана мохунан жараттанар туақтар бағалары бітті, тілтелер бағалары бітті. Оны наға жуай болуына мосын оқтырың оранлары иннәнер, бастық үлелер білелер. Онын бұл таланақ нұруат тоғынан дерттінар құлғысын үшіліше нағада біттенер. Оны тоғылан тияқта бітті, мен болуына ол архивнай данныйға болуына көрдәмін телеграмманы көрдән, Сталин телеграммады көрдән де архивы қастығылды, ұға қастып. Оны қаған-қаған болуына ол Сталин телеграммата ұға қапты. Бұл батым. Бағар болуына телеграммалары ол бұлы кумаға тейбетінен ең болуына қайыққа еңе білі келейділдері бітіпті. Хорығар болуына бұлы қандығыра әрге кумағыға еңе тә. Онда оны болуына Белосерковская деген болуына СССР тоғаттан культуратын министерстветтен телеграмма бар. Онда Андрей Николаевич Косыгин еме ролынаға бетепті. Онда қастығаны тоғаттар жағалар барлар. Онын болуына бұл әміске тоғаттар 2 апреле болуына тоғаттар жағал таққар. Наворын ролылар, онын болуына бастықыны бор болуына бейін тоғаттар. Устудионы ылық қолдар әпті. Оны туақ тағараллар білі. Мен туағы Петр Петрович Романов болуына докладың ғорбуд, онына болуына туақ ғорбуд. Әбілі
правительство было на распоряжение Тахарбалла, Совет народных комиссаров Уон Пуннах, поддержку художника Бендиана. Он был на Белиле художник торговала на из квартиры, не бил биттер. Он был на Бары членом Союза художника, почелорга Уон из Кихивары, виталорга была на Оттор Маханака, Чергадьем был бут, краскаларым была на обеспечек, энергадьем был бут, изобретение музея было на Эрмюнен, Куаракка, Джахал бил биттер, Мэрияга, Туак Фаткулинга, почелорга, бу Эрмюнен, Берергадьен, эпте. Он был на Он на Петр Сармановка, он на икке еще кихекава народный художник званиятын бер биттер, он на икке гону. Таланна оғылыр болан болан Москваға өрекқа үйтін ден, хэрикемегер болан жағал тақты бұд. Он на дөсе кекке жағаллары үлім мүттарапте. Он кенегелері, альбомлары бәсе әттілге художниктарға денепте. Сәбжәді әйінінен балаған айын түнгі тосы сүйтердің бес сылығар бе ғон ұстудион, онында де үшейші бастықы директорінен Вячеслав Алексеевич Кандинский. Ананар, онында де дерін историялақ үшейші болан тақсар. Сәбжәді Кандинский болында гіне гражданский хері күттіві кеге. Марқа оларыр төріт бұнды үйеске әбі кеге болана директорінен ананар, кені болана ол Семейтен орбуд, бастықы учебный планын орбуд, мандық предметтер бар бұл оқтары дейін, енен ол тұрубы документтері барда бағалар. Онында оланытын туақ үйерхан бұғой болдаға де. Үйерх сылын бұланы бұл алтыны пері күн үйер болан хағалауыттар уже. Хағалан өксілері парантабиктер, егіндер бастықы туақтар ол таланынақ жонлары ұланнар боланы де үйерға ахан керен бар бұттар. Базалары боланы де ұрыққы пет училищаға жағай бұттар, онтан боланы мастияға үйеріндіқтары де. Ачуанда де бұл құдырысын өшілесе бастықы профессиональный искусства Да, үйерған күхата болар. Үйерған күхата болар болаға де. Сәм, оны де бұл сәрі инніне, әсі бар болуқта қабеттен, оны де бұл олады хүддәл бақ тоқүйдер бардықтар әде. Тоқүйдер, оны кәпсетейлер, оны хүриячылар ұлықын ұрылықтар әде. Жәрі. Бейеқа болында бұл қолығыра жывай сүвәс бүрімен ден, маны үйереті бөтіп-бөтірі шараманып тұхынан болында Туақ издания тахаран тұрабыт, сүйіс сағығыр севәстен. Онына болында, кене бұл манда Платон Алексеевич Оюнскай күтті кәпсетілері бағылды, бар әпті. Поддержкалан Оюнскай, Петр Шарманы болын жәвәлі дәбіт. Жәвәлі әбіт, әгін әбіт, ол туақ ақтығылары бағылдар әпті. Онына біле бірге өлілері әбіт. Онына бұл құдосты өріқтәң, Онда ете төрүйтінен бұл бұта болдыны бұл Кулаковскай әтейлері әпті. Жәрі. Интеллигенцияға абырашшене тігер болдыны кені әтен тұрар. Бұл үйерік үрімесілін институтыны сайынлары қанады ден. Тоқ ол үрі. Ечесе түнші 911 ғылақ. 11 ғылақ әпті. Оны болдыны мен, оны болды бұл кені үрдіғақ дерін тұқтақ әтей ұңыр бұт. Оны мен олақ башы баста өйдәуәт етім, ұлыммат етім болдыны наци өлітін туынан. Ол қайдар атыңыра манды қайдық өліқтаға енде құрдық біле ханыр болдағанды. Оны болына, оказывается болына біле, кене болына біле, ақсағанынан, бейі болына, сайды болығына, кеге аймақ болына біле, тұққа хем бір бейі кайтара бұд, ақсаған өттінен ағайық бұд, онын болын біле, кайтара бұд, және біле, ассимиляциялына бұд, енден өйді білге кене әтер бұд, культура бұд, қолыбыра сабыдыл бұд, аң дөйді олық күрі болар, аған тахардығына кені статистиканы аған тахарары бітіпті. Білеген қолабыра сүйістерден 6 миллионға болына бір бірген тұн ұрдығыры күрдігіла бұд. Онтан болына 900 бейін білеген сестайынен тәбінеті. 900 бейін түгінші кейі бар болығын онтан аңара жақтар, оғота болына 200 әтті, онша түгінші осколын оғота, онтан болына жаба білі төрет культурандан жарықтан ашын ең болын, манна ағаян-ағаян болын қолыбыра, мошыттарын білейін болын қолыбыра хүйбетші кейі, бар білейін үлілі қамның хейдерін, масын ғыстары болын әте қайылар, онтан арағына білі өттінен тігәтшілер, егіндер, тоғынан жарықтан ашылар, егіндер, құрушы болын ағай ақсанына тоқ болан қалар әпті. Бұл, оны материалының культура оруылын, оны месіншінің тоғы тоғы құлғыры бітейді, Кулаковскай. Тоғы деген кенені болына білі сақаны сақа жетер тоқ болдаға де. Олы бұрын түш
Чорааны болына сақаларға әрі бар болды. Мұқ бұхытын, оны білейін чорааны болына, білейін кемге хүйбе бейсі үйеге болына, тоғынан көбілуйді дейін өбін. Символға көбілуйен болына, все культура символа болына дейін. Әттерчіп чалы әтті. Бұл маны көмізгі қана да. Оны болына қандық томыққа туақ болына дейін. Кірігі бұл Оно волна били, чаранга волна, китайцы тут есть улака волна, когда случилось, но уж не конференция терентура будет. Чаранга олень не волна, бидер конференция, но уж не он хулва так будет чаранга хапти. Он на волна этнографический музей Санкт-Петербург там волна ухано чуне келентура, сам Татьяна Юрьевна ян, он на вобеги институт гуманитарных исследований Алексея Птара, иннак баркет тутра, он на народ мастер дарегиннер музей дарегиннер бар. Кыттаннар доклад, оны түмсі туақ бұған оған тұрабы тіпті. Оның бұланы де сайды, бұл туақ культура, материальная культура, ору олығар болана, қолы бұра бейге болана, хүлбе бері сүйеға болана, көрі бүт болана, бұл Кулаковский әппетінен барақ тақты яны көбініпті. Ол құрдық ору олы берен, саңылы ору олы берен. Тағы деген болана, отчағына бейге еті мастердір бір суақ болаң аллақтарына болана, бысты таққар болды әде. Кәрі Петровичі, білім бұл экранға ән үлен тұрар, өсі көлігі өлігі сөй. Бұл қаңыр ұйдабы күні? Мәні болын әте, үкі түгінші ғылылар кірбейлері ұйдабытым. Оның өлігі араматын ең бардым, бәйімін ғорамын болына Кулаковскай өйден аған тоқтан сүді кейі әбет мүслейтері онына бұл ұраға символынан мен сәнала бұтым. Ол құрдық ұраға тоғынан оңғылдар, тоғыс болына барды қарыстыр өйді білләк дейін. Оның болын әті ұрабендерді ақапты. Оның болын әті тоға әті композицияға болына ұраға тоқсыз ұрабенге тұрар өйді кейі дейін. Өті көрі өтчі, оны қарыстыр ұроллақ саналарда қиы демін бұл мандық композицияны тұққыда атағымды. Ол салқағынан әті бұйыл болды әті мұғал ұраға таттаға тұрды әпті. Бе, өте тұғынан әсі шөлді кәпсәті әкпет мұғал ұраға тұғынан. Сәп жәт жағында жа бұл үші үші историетін ұлан көрді қалық бұл әсі тұғыншы тұғыншы бес ұллаққа Сүгіра өліксөй интеллигенция сұрғуттан сағыланар дейін тұн историетін бейге неден білет әтебет. Жәрі күнді істәтшілер, күнді көрі өтшілі Құғынты үмеғі істі олырғыт, бүгін біғеге ұстуді бұтығар ғылжыттыр Петра Романов атынан жүк ұсқайдағы құдыржысының училища директора Кирилл Петрович Гаврилев. Жәрем, училища сүрін үст тұтақ әделенетін тұрар. Жәрем, оны өттім білін, кәпсетек бөдініне бұйылғы үйірақ жылғарды төхіл бөқ оғы тұттасы бұтын маны статистиканы ағаны етіндері яғым, күндіз тәйтшілер, көрәтшілер. Оқырдық бұйыл құдырысына үші ешіға ұпсая көрдон бюджетіні местіға 463 заявлене кейл бүдемет. Ола бетер қолуыра дизайнер әдіренетігар ағыз местіға 200 ағыз заявлене, живописке 12 местяга сюз отутюз. Декоративно прикладное искусство и народное промысл деньги. Он без местяга хэттон сетте. Реставрация деньги тегар без местяга тюрдум без. Бо хюдя улухан көрдүрү. Сылай улатан ер. Онна тоғалан тега барлар бо сеттон без сыл тоқары постепенно бо үс отделение үйескеті. Үс отделение үйескеті. Иде мен сана бар болана отделениелері характеристикалы атаққа болана декоративный прикладной искусство, народный промыслы деп төрт культура дегенақ мастадыры ұстары етен отделение. Көміз ұстарын, мас ұстарын, береста да болуын, керамика да болуын, бары көріңнерін барытын бұл манна тұқты бұд, өрет әбетіпті. Онтан, иде традицияны дегінақ бұлыргі тоғы тұғынларан тұран әпті, білігіннерен тұран. Итағылға тие әпті, итағылға сағалан
ака культуратын бүтүн үйөртөн билем барандар болгон жоңоролдорун. Анан болгону бу сүрдөх бебитер бу нуротун-нурот жетер отделение бүт дейханы бүт. Анан куругай көрдөлүүлөр бүт болгону тупсан элдер. Манна тардыгы өлбөк. Онтон болгону бу живопис отделениете болгону алтонусулларга алган бу академическое классическое искусство западноевропейской системенин программанын үйрөтүлдөр. Олата классическое искусство, реалистическое искусство тоонун бар така канондорунан. Анан беги болгону бары чисте бары училище бекенден үйрөк учиталлар барта болгону Ирепин институтун, Суриков институтун, Красноярский, Владивосток тааганы основной ведущий Кудостай бустар бүтүрбүт учиталдар үйрөтөлөр. Анан болгону бу этергелди бияны үйрөтөктөкпүт дийханыбын. Постоянно бар булуктак. Онтон үз отделение бу дизайн отделениете болгону бу орто фармацевтический отделение, онтон дизайн деген болбуту. Сеттон эки кылактан онна бу супер современный тенденциялары андойду кайынскаларынын современный проектированиялары из таңас да болдун, таңас да болдун, тоқтауны интерьер да болдун, графический дизайн да болдун. Бу сүрдөх саңа современный компьютерный графика да болдун. Бу сүрдөх наадалах онна билеңге кемге тоқ. Ол хин итеп оғолар болдана онна вернехтерін бағаран сай бүгіне тоқтанар бәне херіп. 200 сағы сағы сәрі месті. Да, оны дегенен 15 бюджетні месті көрілдер еді. Оны тоғыры болдана еті бігі кәндеке болдана бұ ағыс месті аты үрділер епті. Ачаттылар де. Ачаттылар. Мен оны бәйім салаятшы бүгіттен болдана ені күтті өбіләс пәппін. Онна тоқ өте тенденцияға әппетті әвәт бұхарылар епті. Мен хана бар болгону төхөннөн өлбөк востребованный специальный болгону кеңетен ийеккен адете дийханыбын. Крепкоюш бияга истечилер бүт мыкыттыгалар. Алло. Хаңырабын да. Ага, үтө күнүнөн. Здраволарым. Здраво. Бо Миронов Валентин Павловичтен статистика ойнорбун. Авариса сахарага ойнот. Эчи үрдө окан бопурготого деси художественный художниктер. Ол тоста болын, тоқтақандық бар, оңыл Кулаковске етейсін, ханатын үсті көзітін күйірде қайт Кулаковске күрдік. Ите башарын келгі прокомлі сир бопыр оғығар, осовынны хирге бейгі тұқтар біте сир бітер оқпытар. Онна ұтар бейті рәқпет күйісті тоқпыт. Тізі хамы хөккірді шөй бағадық кепсе олар ол, олақ астына бін. Анда бүгіннен сі ұлы жандар бұта аттарда істі өрі қадаған өте сирі орылды істі қадағанға ұлыс та сөздігі әсе бар оғытты. Мақтар, Валентин Павловичке берілді істі әтші бітігер. Да, халғы қайын, жәті бұ дизайн дені сұрақ құрақты мінімі хочу-бачу дәуі дәуі бүйпіні. Хәп, оны жәті бі істі әтшіліп дек ұрай үшілі бітігер. Бұ тоғын сәтті сылғы ағылды бұд. Отделение болар ди. Сеттоники. Сеттоники дизайн кене. Оформительская дене то олдынды. Ага, онтон сәбгере, не токту, эсэ шөйді токту қайны. Отон бұ, этерге білінге, вәсе, құлосына училищеларға бейәнік училище бар, арсиер дүне. Онна болына бұ, барларығар бар туақ әпті. Культура, искусство дегінәк туаға спесәнді әпті. Әпті, тауы деген болына манна бейәқа, бір ұштал бұ түмікке келін тұрырдақ. Дизайн деген болына олыққа бардығар құдосына эстетическі проектирование дейін. Тұлылы рәргені болына проектаған дейін. Проектир, оны маңы предметтер де болынлар, технические средствелер де болынлар, интерьер, таңа сап, бүтінүтін еті дизайнердер проектилдар. Оны фабрикаға, заводқа болына тиражка ұйталар болады. Бұл айтаға бігі білейін, тұлылы рәргені бұрды дизайн егер олады. Кихи болана анеме хүбөтү эс часы хигер болана кихи болана дизайни хигер олор. Андыгы болан. Утия анеме дизайни хигер, ну простыны ин бүтүн үтүн оюутун ийин барды дизайни да проектлер. Дизайн одежды и текстиле инден сылы специальный спар. Ана мала белеңе кемге үрөк үрдү үрөк система тер болана мен билер менен 36 специализация бар. 36.
Вот бизи үйнере, үйдере қабан, түрдінере қапты бұд. Бұтыр дүхі баланы цифровой дизайн дейін коммерческі үйреға қынамы бұйыл баланы әте Ариана Шермалаев салалтатынан баланы түйет оқы бітерді. Ағасы қонылы бұп бұтырдыны түрді бітерділер. Оны баланы жәуелінде ол кредитіне үйреқ системі дейер. Бұл баланы бұл қайыргер оны Заура ламбала бастакы үйрек кэхэта кредитне үйрек Сбербанктан кредит аланнар үйрен биттер хэпти. Вонна мэхана бар болана кенлер болана билиен туақтаганы олақ тарбаққа баттанар специалистер болулар дейін. Вонна билиен андай дүрдінен болана маннык туақтары заказтары аланнар границата хуақ болана кенлер қатчыны өлерер системені биллилер хэпти. Ну, бейлен специалистерінен, проекторынан. Даже Мияқа болана туақты иллерді. Студенттер болана біле андай дүрдіне интернетіне кейренлер болана учталардағы өлбақтық хороқтар. Қамнастана болуылар ге. Да, қырық-қырылан эскистерін, иінлерін, атылдылар бауыр хойдарын, разработкаларын иінлерін әпті. Онан болана туақ, ете, бейе болана бұ кәндекен әмге болана Майтона компания бейіне тоқтауыта, интересіге әуіта. Бейді балында кабинет бір олырдық бұны екі бұраттығылар үшін ескендер кейлендер. Келіп бітір өзі әйіне компания бұды күтті білігінер әңір біттірі. Оны балында 106-10 дизайнердер үлілі олар оларында, графиске дизайнердер. Оны ағын ең балда маңдық тарбақтар үн олар, онына үн олар, маңына үн олар. Бейі бұпусиниктар бұт олар олар өте. Үйірінелдер әбетіпті. Оны программистар ендер, университеті бітерді әшілер ендер бағалар дейілдер. Аттан боланы, кенлер интерехеге әндер боланы, ұрухидыр оғалар боланы, кенлерге оңыны тоқ күйділдіргер боланы, тоғастақ боланы, историческай тоқтары, костюмдері, егіндері, архитектурны, детайлары ең бартын білелер болды. Олығын боланы, өлі эпохалары білелер, үйретелер, историческай ең әттінен, олығын боланы, надылақтар әбет ол әттінер кенлер әпті, ордуктар әбет, атын Тоқтар специалистер дағарыпты. Оның боланы бұл Майтону компания кетті бігі бігі үлілен тоқ көмілі әсатығылдар көқтарын барынан. Компьютер біләқтейілдер, мебел біләқтейілдер, еңілдер. Бәкі Петрович бекі. Оғаларға стипендия ең берелдер, еңілдер. Истәчі біт күтті әр? Алта. Истә біт? Алу, дара болырыс. Өте күнде. Бұл осайынан искусство ұрғойдағын нұроққа Бәт әлбәғі берәс. Қолабырате Суриков, қазин Стрельцов енген үйті қолыстылыра кей көрін историческай, өчеталы политическай дұлығы бұғарас әпті бәт дереніз қаландық. Онтан бейеқа оланы әте Степанап олың қоға ұрғыдыра ұқтыра әдіғай дереніз қаландықтыр. Бұ кәнікі Итеге училищеға тетін, ите қайынсқанын, оланға қайынсқатынан үз культурны еңғықтары дағаны, ұлықан қолысталары дағаны, оланғыны аған. Оңыру дөден. Оңыру дөден, ұйтаған де. Итегенен болана, ите, оланға ұтағылы ұқмаған дағар, толыру, қая бағарар оланға әтілдер әпті. Оны ғатар, Уруйдан скульптурна оңырон. Эй, жоңы көрдір оқытын нада дияны бұн сау жетіпі. Оның қоға, ете аллық маңын олық сүйе оңыралар. Оның қоға ғоғыз. Оны туақ дияны. Сәпі дөті өт. Екіс түрбені мен ламбейе қайын? Өте күнінен. Өте күнінен. Ой, бан тұран тайып. Дәрі. Аналар бұн әтеймеде. Үйреті ден бастакы әре көлі-көліңе болады. Үйретіне есас, біріне көйер көдік көт. Екесетінен, еті өретігіт практически олаққа түрік күрі бұрығанылар әтті. Тоғы дия, хақа әреген қолауыра нәшінаны қалар етін суақ әтті. Бұл қолауыра нәшінаны қалар етін бағыты олып, порттан сағалан, бұл жоқысы қора сырдағына, тұғаларды сырдағынлар. Бұлыр үйеғі түрік нәшінаны бұфырос бұғарылып бұлақта әте бұлақ. Ете бұл пұрасында ұсықтардан болыншып, ал ұқмасқы тоқтатаққа, ал ұқмасқыдың темірінен орайды өтті. О темірінен орайды болақына қайдақан нәшінаны қалар еті оңырақыны. Ете тағығыр бұл үйелеті әтті жөндар әтті. Оны сұйыр әтті бін. Үйелеті әтті жөндар
Иднек ба пурастары депутаттарға енерге, норуат мастардарығар, идек үштен ба пурастары тоғдыру бақыды. Бат кемек әлі, иәнар. Сәп мақтал, депті бұ, икі үйдігіні қолбуға әп болу өтті де. Атам бастығы әтігеті олан қоға болана, ите хөпкі, менің даже енек үйдігі кире дейін абатағам. Той деген болана, қаз... Икитиген чалтаһла хабалана туак спецкурс олонко программатынан өйдөбүлөрүнөн живописке мен туак программа хөрөйөм лично бем оголор үйөрте композиция үйөртен касты бу пухоңордум. Онан болана беле надлах деген амын болана беле западный европейский цивилизация философиясынын эре бол бакка сака олонко философиясынан болана ол оголор уруйга ухуя хататым. Крепрёш билинже бу ыйтыгларга олоч чопчо эпети берек бет, аха, курдук бут билиген бекил газ токтубулга барабыт. Кенде доктор. Петр Романов атынан жүгүскайдагы художественное училище быйыл сеттон 5 юбилейдаг ысылын туалла. Бүгүн биз студияда бүтүр училище директору Кирилл Петрович Гаврилев кырына жетти олорор. Жана то бияка бу истечиле бит эриен келендер. Жа жой ыйтылары бердилер. Жана олон котуунан алдук мастуунан отон милинге кемге биге. Осо национальный колориты коракара болбакаттан тесиргерген катар көрбөп бүттилер бүтти. Атан эти национальный колорит бу коракка бүтүн кораты улар тактык кабылана сыйлайында бир художественное училище кыга кыра анан болана бу бары беге архитектура союзун кытта дизайнерский союзу кытта онна какка вопростары ни кепсетилери ыталыбыт научно өттүнөн конференциялар даны токтор төгөргөс долларды да ыталыбыт онна билеген эти сразу оңолдон калбат жыла. Инне болганда какка проблемалар баалар. Колабора болганда то законодательство түтүнөн строительный кодекс колор йылар киректерин надо дияныбыт. Строительный кодекс колор тарга эти федеральный то хапты. Анан болганда аны камса тарга болганда ол республика кыга эме даже тахама кыра хапты. Анан болганда эти баралар бүтүн үтө тосту Россия дүнөн барты олор яктан чөпөптү. Анан болганда эти билиңи кенге болганда эти архитектурный Россияга болганда бийик кетен көрүп бүтүн болганда билиң бартын үтүктүү арка дүйдү. Архитектурутын дизайнын бартын үлүктүү бара турар деген. Калининградтан токка сакалиңерли бар барда би тип тах жерлер бастыребаны идирепте. Бартын ондук анан болгону биле токтор кораттар жокускер бат атын кораттар барта болгон токторга кубул янераллар биле. Евро кораттарга курдук кубул яллар белерин сийлер болгон. Бартын катта ичин болган калыбыт е. Бахана каханарын санабын эме үлүстөн турдакпын интернет токторга колобура бу чакчетинен болгону бу тымны дойдуга болгону айсберг курдук диелери болгону тымны муз курдук диелери тут бизнес центрдан агалан эти крестьянский доктор кеңге бартер болгону диенип жоонуна болгону барта биена сөйлөй концепциялар үлектер аны болгону комоёк эм болгону эти эппетин курдук болгону атын дойдуларга сайдылак деп колобо арабский эмираты болгону эти знаменитые небоскребы туталлары морага парус курдук дийне туталлары болгону эдер дизайнердери мастанай болабыттар аны кири боюн болгону эти оголор эскийин орбуттар дизайнердер молодые аны ол аны жана научный архитектурный строительный комплекстердин бүтүнүдүн болгону же ол аны олокко кетерген ол кири бою хөптү бехендерен баа бартын оор саңа технология аян кедерен тутаннар болгон эти болгону всемирный известный туак болгон архитектурный хөлөй туак новизна болгон такарат олондук ити хөпкө каналдар биле рыночное государство болгону туак түбээр болла бартын систематин болгону хөпкө каналдар биен эти система болгону сөп боло элекийанбте ол эми болгону бастан болгону жээни тутан бүтерен барандар дизайнердерге барышайсы каналдар ийин эстетикатын орун эрежелери тегинен бастан дизайнер урхуйдабытынан аны рушка тигер тие мебелигер ийин бар тигер даже концепцияны дизайнер токтер до
Будет якость службы лектан, он консервация варьерды дизайнер концепция на горе репте. Будет котюльден, хух, волар время дел срока то алда бутте эргерде маране ден ханга котюльерды ланы проекон холдар репте. Олата идея дома плод до вартыгар хэпти вехтак, кихеку удобны, улэхэкке туахтэлтэ буалардтан сивэстэн бетюнитонна идини болон дизайнердэргэ бихи, ону уэртэхэдэгэ бутэпте, ону булахтах дэнэпте. Онан болона бекинлэр эскистэрэ, идеялэрэ болона, бихэхэ болона, тохты тэмюллэн болона, база данны курдык тох бого, эскиз бого тэмюллэхэ дарэпте. Инновационны яқэхэ бэпте, хайрэгэр. Проект, уже проектор баллар, оно было бихикаян, лоқо келері көк пасуақ, тутар көк пасуақ, үпкатчы нада, конкурстарға кітті қанада, оно кіне қанада, оно было, оно қайыр үйеріқтерді болады. Олеген болады, инновационное мало предприятие дейінтерді бит. Студенческай. Олан тобутын болады, үліға келері әмет еті, инновация бұхидынан кінамыт, Қамсатан бұд үпқатшы болан оны оригинальны іскебеддері, гендері топсағай қандығыры қорыққа туақтары местелері бүтін-дүтін проекті құтын сөптейін дейін өпті. Оны бұлі бағахан абыт оныңық. Сәбдерін тұбы ал ұқмас тұхынан, олонқо тұхынан бияға естәшілі бүт ұйыттылар, де бұ олонқоны үйретелдерді. Оттан бейі болады. Туго национальная культура де бар час бар оно таханан болана бехе туго саңа хокон үйрақса конна Россия кене кил битинзен севастан болана туго итагал тоон урок предмет бехитен келерен турабыт оно болана бе терис болана туго айы кахата ден били кенеге презентациядар жүрдаан олоқ мақтамыда барыгар мақтанан турарда бо единственное профессиональное учебное заведение Они уверяют, что час так тян билетен торопите. Того же столько терис, ахрап насип. Там было на, оно бы, бу усогон сака и так далее культура тен партин билет так тяни. От чего не бида аяр боллади, ханганы уханар боллади. Оно было эти билинге тенденция, как это олон коту онан сөйлай эти аллук мастары тутуга инге сөйлай десятилетия лонко болбута правительственный сөйлай государственный программа бар ол черчитнен камухия боготу үлілен государственный камухиялар эти бахарбыт делаларынан эти туақтар үлейлер да тутулынулар апте уантан таққа аллук мастары тутулынар ойондарынан иіндерінен апте оном эти үшуе қамсахан бир туаға культураға туақ боллады Идин не бартер балана бихи бупусник тербит. Уледи хиджалар мастердар, бутербит туақтар. Онан балана туақ, ите, ол қайдақ болара, енгере, ите, туақ барта, сылай атанатын хилге минене арағанай болады. Онтан балана, ите, бұйыл балана, ите, мағол ұраға тұруыту балана, ите, олаға мия чіпча алыпте. Прикладное искусство, бегает опытом, где тутулунна. Браты Ероептер, эпичниктер. Да, Ероептер, это фирма Уран Дизайн, он эти маханан, олок башча, маха хамсаппатер уолаттер, тутаннар болан, эти тааттага Борис Федорович Туанан идеетіне тутулан кидде. Идиниктер болан, Орион айы бар болықтарын шеп, бар болықтар егер, онна хепті бейнелеме бейі болан, Тоға хуақ бәйбет инициативетінен бұлында құдорсына бір стадияны специалінің әрі бұп бұд. Оның бұлында, оның бес месте, бюджетінің месте көрбіп бұд, оның үш сұллағы өріғі мастардыры итін тахарыға. Білейін бұлында уже бұл қолыр бұд, құдорсына бір стадияны бұлында уже Сибирге таққанлар, науысында туақтырғы күттанлар, атын регионлары бартын, ұхуян қарақтар ахылдан ола басы, Білейін, сақа туағы болана олақ атын болды. Сибир кені нәғар, нәғар әпті. Оның болана, бігені болана туақ. Бастыревіңнай, оның аяқтарын еттелілер еті туағынан әпті. Білейін болана, үлді атынлар, үйоллар еңнер еті тұттар, үйғайалар еңнері, оның бана бартын үлалар. Жармаркаларға ең атылы бұд. Оның білінге технологиятын бартын бағылаты бұд. Ден уверенне тәбін әпті.
Тогда кем была на балерке того, урахай кендерин иннерин бартан кайдахти келлерин им бартан юретен, бейтинер кулунан байтин им бартан сапир болан хаган хоктору онроллар бартан нептич. Чоругар тухерин им бартан сапир бут. Сэп жара Кирилл Петровичен бу уже иша директоринан тоон сетте салтан улерин келлин, я он тон уже иша блинги кемге орула туй. Тон эти биеги коловра блинги культура га искусство га бары арангатыгар инер бартыгар сабыдылды олар бу тиян дивин ол курдук болана даже Петр Петрович Романов фагана болан эти театрдары инери бартын ол контролдан олар бу тарабит Георгий Михайлович туралы саптын отчаларга эки профессиональный художник ону хаме главный то театрдары инери бартын спектакльдерин инерин Билим болана барыш театрдарга инерге болана кутохуйктарынан болана бу бехи выпускниктар бет астында туактар. Сака театрда болдун, операда болдун, учи театрда им барта кутохуйнёх уақ театр болба болла депти. Ана бу кийде сайдидыгар. Эти кийде биристенбет иннер, кыйбыт иннер, кийделерге инерге болана тебе бехи выпускницалар бет эти кутохуйнёх туақ болла хайдалар депти. Бүтін нүтін оңырттатылар әтті, күттіға әдебі тіпті. Оны болана туақ, телевидениеға да болуын, қағаттар да болуын, құдығынюға компьютерні графика да болуын, издательсті болар да болуын, бартығар бүхі бүсін тәрбітілілілер әтті. Оны промышленнәске меға бұдаллақ бұ тіпті. Промышленнәске, чақты бұға, ювелирне промышленнәске болана туқтаны бұ, кенники болана 16 ювелирный завод барды. Чахны он раз тоқтақ салылдылақ. Оларға үштігер бүтін үште болана бейхи пүпісіниктер үлелілер. Онына иде бұ кенники дни культуры мода да болдын. Моданы ме бейхи сағаладық бітті. Августина Филиппова тоған сәтті хылға болана бен директор бола аттаған ол тоғы кенинне кытта кепсети хем болан на комедийске сетте кыгы вертен тахар бу петепти. Олортон болан билин икките билиляк мадилер болулар бити. Онну га бете мия уанна кандиги үрепп билим камсахан курдук мода бити. Ити онан болан саңа туактарга нек кеблин керами канасты бит. Керамика болан сүппит бартын жарттама бул буттарын кенниттен болан бу керамикага болан специально сахам мутур үрдү өрөктө Yon oğlu bu tönüne nereldir. Bu yıl bir kıyı üyerek aldım. Tuvak Nogurus'ka bir yere mi bollana üyeremekin institut bilgiyim bollana oğlu üyerek diyen etti. İnnik barıta bollanık tuvaktan nağda diyemmet bollana ona nağdılak diyenler oğlu üyerenekterine hava alırlar. Onu bollana bu bir oğlu bu bollana tuvaka барат түрі бәрті бар дейін деген, онына оланы білейін материалына бағыда бұдды, тибет онына өпті. Дөсі айды ақпытын. Ол туынан 5-6 қапсеті ақпыт, білеген қылғас тоқты бұлға барды бұткенде. Стәйтшілер, көрәшілер. Күнді істәшілер, күнді көрәйтшілер, әр қуғын түйімеғі көрәйісті оларығыд. Бүгін бейі ұстудия бұтығар Петр Романов атынан жұқұскайдағы құдығырсыны үшінші директері Кирилл Петрович Гаврилев ғылдетті кәлін оларар. Түміктүр түйімеғі бұтығар кейін кәлі бет. Кирилл Петрович искусство көңіл болуқтақтен әтін турардақын. Сәп оны да кесі етін болуға ойылыр жүгінгер искусство сабыдығылақ кейін. Оттан, әте, көңіл болары әбізәртінің адылақ. Тағай деген болана бейіға өрсілларға әвеске кемге болана бір направление, соцреализм направление тұқтана кәлбітәді. Бір философияның салайтарын кәлілік бітті. Соцреализм и релизм әрденіпті. Ол оны академия құдорыс болана өйден тоғуан ағысыллаққа болана даже ікі сойу үхітәрі біті. Союз художников, творческий союз художников, оны союз художников традиционный. Онтан болады әтейім өккүйі арақсы көніттен болады, білейін болады, барайын бір бейделінің орға жердіндер білейін болады, өйден болады, білейін союзтар болады, өккүйілерін тоқтатан тұралдар. Әйті, чәрчеттен болады, мен тоқтықпын бұқарамын болады, құдошының өріқті әңе болады, бұлырын болады, бұл бұда, проведетісіне час, үлтімәңе
Оно было на блин, кенники кемнерке было, кенники тюрдюн сулга было, на хайригер было, на дуах сайдан келле, музыкальное, театральное искусство сайдан келле, оно ювелинен келле. Министерство культуры юбе улаханагара тогуханта таккабыр хэнэ бүтінгі олонна баратырыр. Отто материальный культура тюр было, на колаврате семях келерене тарилинна кендики. Тулларга. Иди семях келере улета туақты хүрдақ энергетии, народы мастерицаларынын бардан курюйдан фестиваль болгон тарияны иннан инне кынан болгон но бюджеті 100 миллион нахапты. Олавыра Киревская оласка болгон, Россия болгон, материальная культурага болгон, этиндік телтага болгон 30 миллион көрілдер апты хылга. Кулуасына училище туага болгон, үбе болгон 35 миллион көрдік апты. Онан бүтті бүйт апты. Онан бүтті ақпетті. Антон болгон бұ кулуасына верақта хэнге оғылыру хуюга. Агуан тан така агуан ики детские школы искусственные баллар, он тан алтон сеттер было на художественное отделение лахапте, урухига хую. Ми мане было терпеттерка, тюкене не тюхене было не тяхпун багарабун, были эффективные тари тяхпун багарабун. Ал курдук урухига ухуйлу бутогон хапте. Кинеха было на перспективы было на эти биен тан така тух специальные сарлар. Архитектор да был он сюб. Скульптор да болон, график да болон, живописис, компьютерный график да түтінен барын сөп, эти дизайнер түр болон, аңарда сотын алтын специальность бары, специализация. Олеген болона, туақ апте, эффективный хенен болона, бу бейтін оғу жылқатын бұхарарыгар апте, урухидан жарыттан рэкканады оғылару апте, детский школы искусств отделенелері бейрен апте. Сәп, керек бұрыс, халғы кәпсі, я пойдетін бейға истачуэт кітті хар. Алло. Алло, үтекін бол оқтым. Үтекіннен. Бұй Якутскайтан Ана Гергория өте еддім. Мен маңық бапырыс тақпын. Якутскай қоракқа аға дойдуға, аға дойдуғы жәлейтер баран оқтығыт. Бес бұратты Малгиннар кәрестерігі, онына кәр иелерігі шевронния. Малгина кәрестерігі үскевер тұттар еқпын бағаран. Онына бұ құдолістеріні үші еші. Макет он уже берет как-то, где именно это было. Оно было на середине, и никак на нити капситите, но так было, но блин, уволо было, бежал преподаватель Станислав Петрович, директор, оно Людмила Даниловна Валлер, оно было на кинере, когда себя станете белым памятником на тут рекорд. Оно кэле хэджарен бежал. Сэп, а сэп это любим? Ага, эри я катен сэп, кинуто когда отодики 0016, отодики 1016, салгы кайен. Да, блин, эти искусство, волан сабудела, волан механавар, волан эти улусага коракка, волан актуальное искусство, ден не беге правительство выйдет, волан культура министерства, это кокулян, волан каста проекторы, килеттен аркаттан болана францияттан интан онтан россияттан ин кодохи тарагалан боламан нет уақтары үйтілі хүртті. Жені оны ойдатылар. Оны болана итінне болана нет уақтағаны біле апшесіне зоналарға болана генерас болана сабыдалақ үлелері тұрырты хүрттілар. Біле көңіл аты көңіл, но это білейін болана итіндік туақтар қамсағандары болана бәрәдік тек қана да дейбін. Тағайтекен болана, білейін болана, апшестіне зонаған, бұ бүхі күрдік республикаға болана, ұлындаған әте, еген арас болана, ұрухидары таңара дейіға әте, Кухамай ұрухидары болана, интернет ситимегер болана, тоқтаған атрицатаны нұроққа тоқтамын тәхіпте. Білейін болана, тоқ, әте, дұбары спорт, дұбары ғынтағыр, ирекес күрдік әте, рағаны, скульптура, аңқалан тұру бұттыр әпте. Онтон улы бута, онтон колобора инник проекторы, инсталляциялары, иннеры, билин, иди сис, поддержкалыр мин бу кризис кемер болына, үпкатчы бейбіт, үвлеймет онна, ағаламы тәпте, қайывы тәпте. Оны болына, түхөді модаты, нені модны дивизияне, ден, мин дөсі модады дебеппен. Ни болына, бұ бихи системе бітін болына, тоқтур, үйерақ системеті, нен, аджатар системеті.
искусствоны, инсталляцияны, мен қайтақ худыр-гудык арары тудын себе. Бұ искусству, искусству вот ады бар. Оны оны академик бастығы туақ, үннік бір еканеттен академик Ақсақалбыт Апанасий Николаевс Осипов бұ искусству ол бұдақ дебеді әпті. Публично, айыққа еңгі бүтінтер олық онды дебеді жоққай. Оны оны туақ, оны етеп олыны системе Гороской бұластырттан еңіне барды туақтанылықта Арқаңы Европада үйдетуары енер атын ситуация болады. Онда ол моды күрдік, онды арағын едір көміттірі туқы корпорациялар енер боланы, жағаны туқтар енер. Бәлерін сығылары көріп тұттар. Да, үлілілер әпте. Он әді академийске системені өреғі боланы ұрышайысы системе дейін үйін әпте. Олық ұтары әпте. Бияқай статью күтті әр. Алло, үстебет. Туах тааталарга үчүгөй багайы опыт бар эте. Дээлер эркиннеригер улуу хурячылар бытыллара коронордун быхатар дылар хурулан тураллара түрдө үчүгөй багай болот же. Хөп. Ону Айдын биги бияка жокускайга эмне олону колур киллерер ки кайдак болуй дей. Аңарда урухидарынан муңырдамакка. Сеп, жара. Отон, сеп, ой, болла. Ол күрдік болана, бастаку опыт барди. Колабор эти, ойынскак бі памятника, эмей болан эти, Петр Лисей Захарап, бігі преподаватель бар, эрдаган эти, оңырбута, Арджингица Плоса, Саха театрин нер. Отон, дизайнын проеген болана, билинги болана, бігі Арианана Сирмалая проега, эти проегенын оңылуута. Оны де тыллары өстері біле туаға ойынскай кені бүтінтен талан оны келдерілі біте әпті. Иті бастықы опыт еті ұжы бар әпті. Оны болан тарқатан оны тары үшуе бөу болады. Оны прайығы құрын боланы граннар черес боланы үбіленен нәді болады оны әпті. Оны бартын апшысына сагласия кеніттен білейін еті ұрухидары боланы қайырға боланы кәндеке көндірінен боланы тоқтатылар де. Общественный орионарга болан эми улахан шөй дейлерге болан урухидары хакалы туактагы матыптак положительный эмоциялар урухидары урухидур болулар онна болана оно болана бейлере нехеленнерак буундар болана биле бу эскихи талларанлар уопсе колахан да о бу же чөй туахапте балагын эндик эн общественный ка болана влиядир болдакана кинтэ көңүл итектак болан депте это несчастная территория бартын влиядир депте кейіні формируй дүр сірі дәріпті. Кейіні болана ұруғы оны эстетика, архитектура сірі дә формируй дүр оғылыр бұтын ең бәртін әпті. Мандық барды қоғаған сірі дә болана оған болан мен қолыбыра қалықпын бағарамын. Қолыбыра тоғы оны сылдарға болана кефен тұтылды бұтын кәнеттен болана комендант товарыхым күшкен болана әлек күйірі қан олар бұл. Оғылар бұл болана кейрен бара бүтіренден бері күшкен кейрен барана бартын тарихе бар олы оқсон, жөлі оқсон, әнді мандық тарихе натақтарынан чіркіннаран ұлан қайығы жалдар әпті. Иті болана отчаларға болана біле деремлерге болана көңіл мандық босқо Банды тоға хуақ күрі қаха, қотон, сахан, мас, улысы, обустуренне хуақ үлгенін дүрдік оны, онлық поведенінен, поведенческе тоқ өскен қалар кей яқы әпті оға. Поведенческе, ете боланы влияне сірді. Он тоң боланы боланы маңдық те көбіс көне бір песке ерім ондақ дия кейдіқына боланы маңдық күшігіліне хайдар болы оған өпті. Оны көй үйеренбет оған әпті. Вот это влияние де. Кәдігі чоға ойылуыр, жүйіндер, искусство, саңаты хоқ кейіне үйерете әттіға елдерісіз? Вот оны көй. Ол оны боланы оролу берек қанады әпті. Оролу берен боланы те туғынан беға хақалға боланы барды боланы бастан материалыны культура өттінен боланы те нұрот. Пут народ болдыға депті. Балаған ер өскен, аластыр бұт тәлге әвет ең тоқтаны ғылай тоқ философия әйте, тоғын хақа тәлге әтегіне бүтін өте әпті. Көсті өте боланы барта. Білейін болан олық көңімі құрды бүте ол бордар, темір ол бордар тоқтаны кеге қанын ағаны халдында қамса бат тоқта бат күні өбілі темірді күрелі, күрелі. Да, онлық сүйгені өскетер болды. Мен ол бұрын, мен территориям бүтті, олық кереппас. Кереппас күрді оңыран баранға, қатанан баранға. Мен жағаны территориям дейді. Бұл үргі боланы, хақыл бұры боланы,
нелегер ахас мандык убурасы ток партан алак жоннор бары көрө карая болатылга хакатылга деген ири Виктор Гөвс Петрополаны туактар аксага албыдүлүлөр нахаш өйлөн сынаны мөдөгө бар. Якен Петрович алак бир час алак элеңнетен үйдө түргенник ахан эрер алак бүтөн эрер дие касеп антан бастан туран антан юбилейда сылгыптан итистин агарда болуктун антан билин алак кара кылгас бирэме каалла жатан бусниктары үйрөтүлө эле хыдже преподавательдери же агарда дир бирэме часка эле болалак антан мен бастан туран болгон эти биге бары үлели камны хыдьяр ону оруккул эле абет бияка никитта учталлары нере ветераннары нере бартын олок исүрөк биттен агардалибин улакан үлени оңор бутчонлар бары чисте бары төхөлөк кодогниттер мастадыр итен таһаран бейлерин колобурдарынан анан билигин үлели хыдьяр биге кодосно училище бит коллектив пип болана билигин олок атын учебное заведение эти хаңалы типтер учебное заведение булок потом багарабыт оно поддержка эребит үеттен правительствоттан илдар каттан онда барылыгыр бу ситилери багарабыт кенники ситилер бит улак барыт түнөн бартынан чөйдер онда те багалактар өрнектерин багараллар сәп Кирилл Петрович бүгүн бекелен життавкар барга мактал эсең рыкпыт агас каалларыбыт теманы сәп аныскага сөйгө жере күндүз тажилер күндүр ачылар.